Ɛn ner malɛ can dar kɛ thiaŋ kɛ run waŋ kɛ thaak ni kɔn ti göl wek kä Nuer.tv family ɣän nyimandu ni Mɛr Yaŋ Dɔp Pal bä rar tɛmɛ kɔ jɛn bɛ noŋ lär kɛ thuŋ nɛn ci naath. Liɛmɛ nɛy diaal tin kɔn la yɛn a guur ɛn ɣöö jɛn biaŋ luäk kɛ ɣöö bia kɛ cia kɛ nɛɛ kɔn kɛ ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ kɛ tin ba no̱ŋ yɛn te mɛ Nuer.tv wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in nhiam in go̱rɛ ɣöö bä lar kɔn ŋän go̱rɛ jɛ bä ruac kä ka̱a̱cni malä da̱ŋ diɔ̱k ti ca lat ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ South Sudan. Mal kɛl a mal rɛy dhɔaar kä ji̱ Ethiopia ciɛ dhɔr mi cɔal kɛ Gambela region. Ce̱tkɛ min ciɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɔn in da̱ŋ diɔ̱k tëë ci wä jɔw. Ci nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Gambɛl kɛnɛ nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ cap Jinub Sudan cikɛ tekɛ ko̱r in thɔŋ mi ciɛ nɛy ti kɔn i̱ kua̱r cɔal i̱ citizen dhɔaar mi cɔal kɛ Gambela. Ciɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ nɛy ti cɔal kɛ Anyuak cikɛ tekɛ mac kɛl mi ci röm kä kɛ. Min dɔ̱ŋ diɛn nɛ mi wëë kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ South Sudan kɛ kui̱ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Mɔrleni. Min lat kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Jonglei State tɛkɛ mal mi a lat kɛ thi̱n nä. Nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Mɔrleni ti ka̱c kɛ ka̱cni ti lar kɛ jɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn bikɛ tekɛ mal kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Jonglei State kɛ kɛn kɔn i̱ bä ruac thi̱n ɛ täämɛ. Luɔ̱cni jɔw kä liɛŋnɛ läärä kɔn tin banɛ liɛŋ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia cɛ tekɛ mec kälɛ mi ci tuɔɔk thi̱n kɛ kɔn in da̱rɛ wä tëë kɔn ɛ ci wä jɔw ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn tɛkɛ nɛy ti ca kuany ɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl. I̱ di̱t Anyuak ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn kɛ ɣöö ci nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ti te kɛɛl kɛ kɛ ci lɔcnɛ ni ti ŋuan ɛ kɛn. Cikɛ jiääk kɛ näk ɛ ca näk ni nuɔ̱ɔ̱ri nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ Anyuak kä jɛn ciɛ tukdɛ kɛ ɣöö kɛn bakɛ näk kɛn. Wa jɛn tɛkɛ ti̱i̱m mi ca rial kä ɛ cieŋ mi cɔal kɛ Mrs Alimutu kɛ ɣöö kɛn bikɛ wä kä Nuäär dhun kɛ ɣöö bikɛ wä duɔl kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ Nuäär bä. Ci jɔw cɛ ben kä gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Gambɛl ti kualɛ cɔl i̱ Gɔmuɔɔr ciɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ amni ɛn ɣöö ba lar nɛy tin kɔn te rɛy dhɔaar kä Gambɛla region. Ɣöö ji̱n mi ti rɛy duël mi ti thi̱n kä ji̱n puɔ̱nydu la ɣöö ti rɛy duël baaŋ la ɣöö ti ni ji̱ rɛy duël kɛ mat te bɛ ni ku. A thilɛ mi derɛ gaŋ ni rɔɔdu kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn wa kɛn pa̱nykiɛn Pulani ɛn ca rial kä kɛn ɛn täämɛ. Ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn mi tɛkɛ gua̱a̱th mi lɔr mi ca jiäk kɛn cäŋ ni rɛy Gambɛl puɔ̱nydɛ ba naath ba kä näk kä duël i̱ kɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl Anyuak. Ci jɔw cɛ ben ɛ ɣöö derɛ a gɔaa puc ɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn te rɛy duël i̱ dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia kä Gambɛla region. Gua̱thni diaal kɔn tekɛ macakɛl i̱ ti diaal kɔn ɛ tuɔɔk thi̱n i̱ piny cieŋ amäni rɛy rɛɛk kula city dɛ. Ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö dee raan la te duël kɛ yam ɛ dɛ mi dee tekɛ jɛ rɛy duël ciɛ dee raan te duël kɛ gäk duël ɛmɛ gɔaa mi dee rir gaŋ ni rɔɔdu ko̱o̱m mi cɛ tuɔɔn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca yɛ ma piny ɛ kɛn. Kä ɣelɛ dun ciɛ kä dhundun ɛnan te yɛn thi̱n jɛn pa̱nykun dee yɛn gaat derɛ kɛ luäŋ kɛ ɣöö jɛn pa̱nynɛ derɛ kɛ gaŋ bä. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö nɛy ti cɔal kɛ bär ci kɛn nyin kɛn la lätdɛ jɔc la kɛn ka lätdɛ la ɣöö kɛn pa̱nykɛn la ka bä kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ci jɔw mɛ kulɛ ben kɛ kui̱ kä ɣöö bi nɛy tin kɔn te rɛy wei. Kä Gambɛla region ba rɔ gaŋ ni kä jäl ɛnan ɛ jäl kɛ kɛ mäni ta̱a̱ nan te kä ciɛ ni kiɛn nɛy ti kɔn la jiɛɛr ran ni kɛɛl kɛ bär. Ɛ yɛ lar gɔaa ɣöö ji̱n puɔ̱nydu cu mäthdu mi bar cu yɛ lɛ ŋäth ɛ täämɛ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn la la̱t kɛ ŋuani kɛn kɛ ciaŋ mi cɔl la lo̱c kɛn naath ɛ kɛn. Ci jɔw mɔ cɛ ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Ethiopia dhɔr mi cɔal kɛ Gambɛla region ɛn ɣöö ba jɛ lar nɛy ti kɔn te gua̱a̱th mi ti la families diaal te gua̱a̱th mɔ. Ɣöö bia rɔ tiɛt mi te gua̱a̱th mɔ cäŋ mi kac kɛ kac tɛk kɛ mal mi lat kɛ cieŋ mi cɔal Mrs Alimutu. Wa jɛn ciɛ thuɔ̱k diaw kɛ jɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Gɔmuɔɔr ɣöö kɛn dee kɔn wi̱c naath ɛ kɛn. Ca lɛn a lar bä ɣöö kɛ gua̱a̱th ɛ pan ɛ dan ɛ ca kuäär Buny ca jɛ näk kɛn ciɛ ram kɛl kɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ dee ni Buny ca jɛ näk kɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl Anyuak. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛn ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ci nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wei ti la te kɛɛl kɛ kɛ ti la jiɛɛr ran ni kiɛn ci lɔc naath ci jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ min ca lat ɛ kɛn ala ɣöö keth cɛ ka̱a̱c ɛn täämɛ. Tɛkɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti la döör ti ci tɔ̱ nuɔ̱ɔ̱r ti ca rɔ mat thi̱n kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca kɛ näk kɛ baap kɛ ɣöö jɛ nɛn kɛ kɛ jäl kɛ ciek kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱r i̱ bä. Ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ ci ɣɔɔda cɛ ben kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ruëë wei ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ lar ɛ ba nɛy tin kɔn te kä mukthuliyɛ kɛ kui̱ nɛn dhɔaar mi cɔal kɛ Abuɔl. Wa ca kua̱r kɛ ca kɛ käm ni ɛn pan ni ɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ ca kuäär dee ni min kula duŋ bi nyɛ ca jɛ näk kɛn ca kɛ yiɛn kä ca kɛ la̱th kä thiec jɛn. Ca lɛn i̱ lar bä kɛn i̱ ti kɔn in te gua̱a̱th ɛmɔ bä ɣöö ɛn tämɛ jal ɛn jäl kɛ naath gua̱thni diaal kɔn te naath thi̱n ca ŋuɔth thi̱n ɛ jɔc ɛn ɣöö thil ɣaar bee mi dee jiɛɛn kɛn i̱ ti kɔn kul te piny cieŋ ciɛ nɛy ti kɔn te kä i̱ teŋ. A bee gua̱thni diaal kɔn nɛy ti kɔn la bee dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Gambɛla region ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca ŋuɔth kɛn. Ɛn ɣöö thil ɣaar bee bi nuɔ̱ɔ̱r bi te rɛydɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ cop gua̱a̱th wee thi̱n. Ti jɔw mɛ cɛ ben ɛn tämɛ kɛ pɛth kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ Gɔmuɔɔr ɛn ɣöö lar kä jɛ kɛn ɣöö security cɛ gɔaa kä nɛy diaal kɔn la caap ti la jäl. Ɛn ɣöö cuarɛ jɛ lɛ ga̱a̱c cu jɛ guic ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi ti kɛɛl kɛ ba̱a̱r ku ti lar kä jɛ kɛ ji̱ maarä. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ rɛy wec lar kä jɛ tɛk kɛ tha̱a̱ŋ nath ti bi wä rɛy malä kä ruac ɛn lat kɛ ɛ kuäär la kuäär wec. Kɛ ɣöö gör kä jɛ gɔaa ɣöö bi na cieŋ kɛ mal kɛ ta̱a̱ mi ciek kɛ ta̱a̱ dan ɛ pay ben kɛ jɛ kuäärä. Duŋni ɣöö jɛn ɛn tämɛ ci nuɔɔrä diaal ci ji̱thkiɛn cikɛ te cuŋä kä lar kä jɛ gɔaa ɣöö ji̱ ram mi ŋot kä ni mi̱erä. Ku mi̱er kɛ ta̱a̱ nan tekɛ naath kä Gambɛla kɛ ɣöö thilɛ ɣöö mal ni bi tuɔɔk kä nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ bär bä. A jɔw ma wëë kä nɛy diaal ɛn ɣöö ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi ŋäc jɛ gɔaa ɣöö cɔl rɔɔdu i̱ nuäär. Cu jɛ lar ɛ ɣöö jɛn mi ti kɛɛl kɛ ba̱r mi lar jɛ kɛ kɔn ji̱ maarä ɛ wa ba̱r la maarä kɛ ji̱ kä mi̱th ɛ kɛɛl kɛ ji̱ kä jɛ la moc ji̱ kä riɛw bä. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ nɛy ti kɔn ɛ te kä Ethiopia dhɔran kä Gambɛla ɣöö ba bi lo̱ŋ yɛ yɛn nɛy ti naath in kɔn te rɛy dhɔaar kä Gambɛla region. Ɛn ɣöö bia tekɛ li̱eŋ kɛ mal lat kɛ wur mi cɔal kɛ ɛ cieŋ mi cɔal Mrs Alimutu ɣöö jɛn ciɛ thuɔ̱k. A mal ka yɛ kɛn i̱ ti kɔn cɔal kɛ Anyuak kɔ jɛn a jɛn ta̱a̱ nan tekɛ naath ɛn amɔ ni mëëdan a ci Mrs Alimutu mëë cikɛ ben kuäärä. Ci nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ wi̱c jɛn yɔ̱a̱t piny kä wa jɛn puɔ̱nydɛ. Bul yɛn ni ciɛŋ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuer community gua̱n diaal kɔn jäl kɛ thi̱n amäni nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ lätni. Ci jɔw mɔ cɛ ben ɛn ɣöö jɛn ba jɛ lar yɛ kä kɛl kä tin diaal kɔn lat kɛ kä ka̱ny ni malä ɛn kualɛ lar yɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ ti tɔt bä nöŋ raar kɛ kui̱ malä. Mun ɣöö nɔmɔ tämɛ jɛn cɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ dhɔaar kä Ethiopia ciɛ dhɔm cɛ la Gambela region kɛ ɣöö jɛn ba jɛ lar nɛy tin kɔn te la car te thɔŋ mi kɔ kɛn ba rɔ̱diɛn tit kɛ ta̱a̱ nan jälɛ kä rɛy wei. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn in bi wä wëë kä Jonglei State kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Ilɔw Nuer, wëë kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Greater Pangak, wä kä Ayod County. Ɛn ɣöö jɛn ci wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai. Cɛ riet ɛmɛ danɛ cɛ lat kɛ yɛ yɛn nɛy tin kɔn cɛ dhorkun cɛ kɛ jäl jɛn cɛ fulfill cɛ kuäär la kuäär malä mɔrɔ lɛni. Cɛ wä yɔ̱a̱t piny ɛn täämɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn bɛ wä la ɣöö bi nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ malädiɛn ba kä luny bikɛ wä rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Akobo County. Kuäärä ɛmɛ kuay la lar yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ thuɔ̱ɔ̱r yɛ Gai Kɔr mëë cɛ ruac ɛmɔ cɛ wä lat cɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ kɔaarɛ cɛ kɛ jiök ɣöö mi go̱o̱r yɛn ɛ ba kɔn ŋäth ɛ lɔw. Tëëkɛ ti banɛ ba la lät kä tëë diaal tëë kɔn te ciɛŋ ɛ promise kɛ kɛ ɣöö bä wä lar kɛ kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn cikɛ la nɛy ti la ji̱ malä kɛɛl kɛ kɔn bä. Ruac ɛ nhiam ca jɛ lar ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p mɔrɔ leni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca kuäär kɛn mɔrɔ leni mëë ca kuany rɛy dhɔr kä Jonglei State mi kula kuäär malä kɛ kui̱ nɛɛni ti̱ti̱ tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Jonglei. Jɛn puɔ̱nydɛ ca jiök ɣöö ji̱n puɔ̱nydɛ bi yi̱ŋdiɛn kɛ tim ni kä bi wä kä Akobo County kɛ ɣöö ji̱n bi wä duɔl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo. Ruac ɛmɔ ca jɛ lar ɣöö bɛ raar dhɔr mi cɔal kɛ i̱ dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei State kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kuäärä tin kɔn te rɛy wei. Ɛn ɣöö go̱rkɛ jɛ ɣöö bi ji̱ malä kɛ kui̱ mɔrɔ leni dho̱r da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn cɛ kuɛn. Run ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lɔw Nuer kɛ Greater Pangak kä rɛw gua̱thni diaal kɔn la rom ɛ thi̱n kɛ kɛn ɛ ti̱ti̱. Nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Ayod kɛnɛ Lɔw Nuer tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Uror County wä kä Nyirol County. A wek kä Akobo jɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti̱ti̱ bikɛ yi̱ŋ tekɛ mal kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ mɔrɔ leni bä. Ku jɔw kuël ɛ ben kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ guɔ̱m muɔ̱t ɛ ɣöö diɛ ku jɛ jɛn cɛ dee la thuɔ̱ɔ̱r dee la plan kɛ jɛn ca ta̱a̱ nan tek kä ca jɛ ŋi̱i̱c. Kɛ ɣöö ni ɛ cäŋ ɛ dan ɛ wä riɛ ga̱a̱c rɛy dhɔaar kä rɛy lɔɔkä cɛ tekɛ gua̱th ti ci tekɛ mec kɛl ni ni ɛ kä nɛy tëë diaal tëë kɔn. Ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ba lar nɛy tin kɔn tin li̱eŋ ti la nuɔɔr ti thuɔ̱ɔ̱r ti ka̱n wi̱c jiɛn ka̱n kɛ wä brainwash ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok. Ɛn ɣöö lar kɛ jɛ kɛn ni kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ti rɛy malä ɛ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn la cap diaal can diaal kɔn dɔ̱ŋ thilɛ raan gua̱a̱m ɛ ŋääthɛ. Bia tekɛ ŋäc ɣöö malä mɔ jɛn ciɛ thuɔ̱ɔ̱p ba wi̱cun ba yi̱ŋ kɔt kɛ plan kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ bi wi̱cun kulɛ te tɔ̱ɔ̱yä. Kɛ ɣöö run ba dho̱r kɔn ca plan kɛn kä ca mak ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba ji̱kiɛn ba kä mak kɛn kɛn bikɛ cuɔ cop thi̱n. Ruac ɛmɛ jɛn ciɛ thuɔ̱ɔ̱p mi luɔ̱n ɣöö gua̱a̱th nan ca jɛ lar thi̱n ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ kumɛ a ji̱ kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok. Ɛn ɣöö i̱ wec kɔc thi̱n jɛn ma kɔcɛ kä kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ yɛn luɔth na ti kɔ̱kiɛn ɛn kɔn ɛ ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö mal nan ciɛ thuɔ̱ɔ̱p. Bia yi̱ŋ tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa kɔ jɛn bia jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mal nan lat kɛ Riek Gai Kok kɛn ɛ mɔr leni jɛn ciɛ thuɔ̱ɔ̱p kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Jonglei. Ruac ɛmɛ a wee kä yɛn diaal ɛn ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛn tämɛ ɣöö ba kä däk kä dho̱r diaal ɛn kɔn cä lar yɛ. Ca dhɔr mi cɔal kɛ Akobo County in tämɛ ji̱ kɛ ka rɛy duɔ̱ɔ̱p ɛ ɣöö kɛn bikɛ cop bikɛ wä ruac kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo. Kä ruac ɛmɛ jɛn ɛ plan kɛɛliw kɔ ŋa̱ckɛ jɛ wä ki̱t ɛmɛ tämɛ wä ki̱n mi la ɣöth kɛ naath kualɛ go̱r jɛ gɔ̱a̱n ɣöö ba nɛy ti̱ti̱ ba wi̱c yɛn ba wä kɔat. Kɛ ɣöö bi nɛy diaal tin kɔn tin la gaŋ kɛ naath ɛ kɛn kɛn bikɛ cu jiɛɛn cɛ wä tekɛ mal kɛ mɔr leni bä. Ruac ɛmɛ ruac kɛl mi ba lar yɛ nɛy ti kɔn tin li̱ŋ ci ma nɛy tin kɔn ca wi̱c yɛn ca jɛ kɔat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ ti la ji̱ kumɛ kɛ rɛydiɛn pa̱ny ti ca mɔ kɛn ɣöö kɛn bikɛ mat kɛ kumɛ. Kɔ rɛy lɔkä ci rɛy dɛ pɛn ciath yio̱o̱ni mi luni wä jɛn tɛɛkä nɛy ti ŋuan ni kɛn ti ci li̱ŋ ɛ täämɛ. Duŋni wä ruac ɛmɛ wëë kä caap ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ män ɛn wä yɛn cuarɛ te rɛy malä mɔ mɔ lat kä mɔ. A raan ɛ ŋäc ɛ gɔaa wä jɛn puɔ̱nydɛ mi tɛɛkä gua̱a̱m mi dee raan gaat kɛ dee lat dee kɛ kuat thi̱n dee gaat ku dee kɛ kuat kɛ wä kɛ ni̱n ɛ tin täämɛ kɛ ni̱n kɔn bi kuɔt kɛ wä kä mɔ mat leni ba lät kɛn ba kä lat ɛ kɛn. Nɛmɛ ɛ ciath mi jiɛc kä kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ jia̱ŋ ca wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok ca jɛ naŋ malä. Kä jɛn puɔ̱nydɛ ka̱n thuɔ̱k kɛɛliw ka̱n lat jɛ kɛ kui̱ kä mɛn kua plan ɛ kɛn. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lɔw Nuäär jɛn pa̱nykiɛn ɛ tämɛ lar kɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔn te rɛy dhɔr kä South Sudan ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Mi lat kɛ kɛn ɛ tämɛ ciɛ thuɔ̱k ci nɛy ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ mi̱eer kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö Lɔw pa̱nykiɛn gaŋ kɛn i̱ ciöt mi cɔal kɛ i̱ Lɔw. Ɛn tämɛ nɛmɛ jɛn ɛ plan kɛɛl kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kä la̱r ni jɛn nɛy tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛ nɛy diaal kɔn in theu kɛ jɛ kɛn a kua theu kɛn lakin ɛ jɛn plan te thi̱n ɛn tämɛ mɔr leni. Bikɛ jiɛn gua̱thnikiɛn diaal kä bikɛ wä rɛy cieŋ lɔɔkä kä bikɛ wä dhɔr mi cɔal kɛ Ayod. Kɛ ɣöö jɛn ba nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ kua̱rkiɛn ba kä kuany ɛ kua̱r malädiɛn kɛ ɣöö kɛn ba mal ba wä lat kɛ kɛn nɛy ti̱ti̱. Jɛn kualɛ diw nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ guɔ̱m muɔ̱ɔ̱t ɛ ɣöö ciɛ thuɔ̱k kä jɛn ɛ bekɛ ŋäraar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn ɛ mal ɛ lat kɛn gua̱a̱th ɛmɔ jɛn ciɛ thuɔ̱k kä kɛn gua̱th ti da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Min dɔ̱ŋdiɛn mi ca lat ɛ nɛy ti kɔn te kä cumalɛ Sudan ɛn ɣöö tëëkɛ ID ni ti la̱t kɛ nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ i̱ ji̱ dhuaaran. Ɛn thɔŋ ɛmi rɛy dhuaar mi cɔal kɛ cumalɛ Sudan. A wa tëëkɛ gua̱a̱th mi ci naath cikɛ wä apply thi̱n mëëdan kä mi cɔal kɛ Port Sudan. A la ɣöö tämɛ ruac ɛmɛ ca la̱r kɔn nɛy ti kɔn te rɛy wec wa tëëkɛ nɛy ti ci cop tɔ ca ID ni kiɛn ci jua̱th ni kiɛn ca kɛ wä naŋ kɛn kuan nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ te kä ran jua̱th te kɛn ɛn jiɛ. Go̱rkɛ yɛ ɣöö yɛn bia wä kä bia jua̱thnikun bia kɔ thany kɛ ɣöö jɛn ci kumɛ wec ɛ lar ɣöö jɛn mi wä wä kään ciɛ nyinkun ciakɛ bia wä thany jɛn diɛ kä luɔ̱c rɛy. Ruac ɛmɛ kulɛ wä kä yɛn diaal yɛn i̱ diaal kɔn te kä cumalɛ Sudan kɔn ŋäc yɛn diaal ɛ gɔaa ɛn tämɛ ɣöö mɛ muɔc kɛn yɛ kɛ jua̱thni ciɛ kɛ ID ni. Ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ lar kä jɛ kɛ kumɛ min te wi̱ni mi ɣöö jɛn go̱rkɛ jɛ ba nɛy diaal tin kɔn te rɛy wec ba pekdiɛn ba jɛ ŋa̱c. Kɛ dɔ̱ŋ bä derɛ tuɔɔk bä ɣöö nɛy diaal kɔn ca rial kɛ ɣöö ba deport back to South Sudan kɛn pa̱nykiɛn dee dee jɛ tuɔɔk kɛ kɛn kɔn in te wee kɛ ben. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔ̱ dämɔ. Ci jɔw kulɛ ben kä ruëëc ti kɔn te thɔŋ amin ɣöö nɛy diaal tin kɔn a ka̱n nyinkiɛn ka̱n kä luɔrä kɛn. A wa cuarɛ lɛ mɛn ɣöö jɛn bia la wä ga̱a̱c irun la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba nyinkun ba kɔn luɔc rɛy kä lar kä jɛ gɔaa ɣöö ram mi wä cieŋ a thil ID. Kä nɛy diaal kɔn ca jua̱thnikiɛn ca kä thieŋ ɛ kɛn kä dɔ̱ŋ cikɛ bä raar kä ka̱n kä jiɛk kɛn. Murun ɣöö ji̱n puɔ̱nydu gua̱a̱th nan ti thi̱n la ɣöö ji̱n puɔ̱nydu biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi wä riɛk ɛmɔ wä ben jɛn bɛ ji̱ jiɛk la ɣöö jɛn thil mi bi ji̱ luäŋ kɛ mi bi ji̱ luäŋ rɛy wec. Ci jɔw mɛ cɛ ben in täämɛ kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ ruëëc dhɔaaran ɛ ka̱p kä nɛy tin kɔn la refugees ɛn thɔŋ ɛmi. Kiɛ nɛy diaal kɔn guɛc kɛ kɔn ɛ kɔn kä communities ni kɔn diaal yɛn nɛy diaal kɔn ruac kɛ thok ɛmɛ ruac kɛ ŋämɛ. Amäni tha̱a̱ŋ Junubin diaal tin kɔn te rɛy wec kä South kä North Sudan. Ɛn ɣöö gɔ̱rkɛ jɛ gɔaa ɣöö mi ci ŋa̱c ɣöö ci ID du cɛ bä raar a wa ber kɛ kä ji̱n biɛ wä tha̱a̱ny kɛ ɣöö ji̱n biɛ naŋ. Kɛ ɣöö kuec kɛ min dee tuɔɔk kä kumɛ mi la kumɛ cumalɛ Sudan kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Junubin bä. Ruac ɛmɛ mi very serious ca jɛ lat ɛ ɣöö ba luäŋ nɛy diaal kɔn te thɔŋ mi ɣöö ji̱n puɔ̱nydu pɛth ni kɛ bi ID du biɛ wä naŋ gua̱nan ti thi̱n. Yɛn nɛy diaal kɔn ci ID nikun cikɛ bä raar go̱rkɛ jɛ ɣöö yɛn derɛ wä kä derɛ kɛ wä luɔr gua̱nan te yɛn thi̱n. Kä kui̱ ko̱rɛ cia liŋ ɛn ɣöö ci nyieny kä nɛy ti kɔn in kualɛ cɔl i̱ ji̱ North Sudan tin kualɛ rebel ala nɛy tin nyieny. Ala tɔr bo̱o̱rä ni tin kɔn in te ko̱r kɛ ji̱ wecdiɛn te ci ji̱ South Sudan rɔ̱diɛn kulɛ mat thi̱n. Ci report cɛ ben ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci lia̱a̱ cɛ di̱t ɛ kui̱ ɛmɔ ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ gaat Nuäär tin kɔn in la wa gaŋ ni thok lääk ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn dee cia liŋ ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëë kɛ nambär mi di̱t mi ci li̱w kä bo̱k ɛ dan ɛ ci bo̱k kɛ riey kui̱ ɛmɔ. La̱rä yɛn diaal lär ɛn ɣöö mëë ci tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ Ilic ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tëë kɛ nɛy ti ŋuan dee canɛ loss kä Nuer community. Duŋni ɣöö kɛ nɛy ti diaal ɛ ti cikɛ nɛy tin kɔn la̱t kɛ business ɛn thɔŋ mi ciɛ nɛy ti dɔ̱ŋ cieŋ raan kɛ cia̱a̱n ɛ ti la refugees. Kɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö kɛ gaat tin diaal ɛ kɔn la gaŋ kɛ ciɛ la̱th kɛ gɔ̱a̱th ko̱ri. Nɛy ti ŋuan ni kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Nuääri ba la̱t nɛy diaal tin kɔn ti la families kiɛn. Mun ni ɣöö män diaal in kɔn ca cɔwkiɛn ca kɛ loss kɛ jɛn gua̱a̱th mi ciek kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Go̱rɛ jɛ bi nɛy diaal tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛn ko̱r nanɛ ci tuɔɔk. Nɛy ti ŋuan ni kɛn ɛ wa kɛn kɛ nɛ kɔn. Ɛ nɛy diaal tekɛ ŋäc kä min lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö jɛn ɛ mi thiɛk thiɛk kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ North Sudan ɛn tämɛ kɛn ɛ ji̱ South. Mun ni ɣöö kɛn pa̱nyni kɛn kärɔɔdiɛn ŋuɔ̱t kɛ kɛ mi tekɛ thi̱n. Ala ɣöö lueel kɛ gua̱thnikiɛn diaal kɛ ca lɛn i̱ dik lier bä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ North Sudan ɛ puc ɛn ɣöö jɛn mi wëë tekɛ ram mi wa jiäk kɛɛl kɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cäŋ lar rɔɔdɛ i̱ Junub kä cɛ ko̱r cɛ ji̱ yɔt nɛy tɔ̱tɔ̱. Ala ɣöö jɛn bikɛ continue kɛ kɛn ba ko̱r ba yi̱ŋ tɛr kɛ kɛ nɛy ti ciek kɛ kɛ nɛy ti tin ca rɔ mat kɛ rebel nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ Sudan. Ruac ɛmɛ ruac kɛn mi ca nööŋ ɛ nɛy tin diaal kɔn ɛ te thɔŋ mi ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ko̱r nanɛ ci nyieny thɔŋ mi cɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn cɛ kɛ näk kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ South Sudan. Ala nambär nanɛ ca gɔ̱r ɛ kɛn ci jɛn pekdɛ kɛɛliw mi luni ɣöö ca nɛy ti ŋuan ni kɛn cikɛ li̱w kä riwdiɛn diaal ɛ wa kɛ Nuääri. Luni ɣöö kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuer community kɛ wä tɛk kɛ families kiɛn ɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Ji̱ ram mi cuŋ kɛɛl kɛ Nuäärä mɔ kä ca raan maarä du ca jɛ nä ca jɛ lar bi lätdɛ ji̱ kɛ dhɛn water. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋa̱cɛ jɛ gɔaa ti kul guɔl ɛ gua̱a̱ ti thi̱n ɛ kɛ kui̱du cakɛ ji̱ lar ma ley. A ci ma ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ko̱ mi näk jɛn walɛ wëë li̱w kɛ ɣöö jɛn lätdɛ ni duun ɛ kɛn ɛ kumɛdɛ. Ŋäthɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit lakin canɛ cuɛn mi cɔal i̱ Nuäär canɛ jɛ bi puɔ̱i jɔɔdɛ. Mi luni ɣöö jɛn ɛn ɛ tuɔɔk tämɛ ɣöö jɛn kɛn gua̱th diaal tin kɔn ɛ guɛc kɛ tekɛ ko̱r ba naŋ ni gaat Nuääri thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä nɔk raar ɛn walɛ yɛn i̱ diaal kɔn ɛ yɛn a guur gua̱a̱mɛ bä yɛ dɛn i̱ jiök ɣöö ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi te Nuer.tv tɛ kɛɛl kɛ yɛ. Tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛ jam gua̱thni diaal kɔn ɛ li̱eŋ yɛn thi̱n. Mi luni ɣöö mi te nɛy gua̱a̱th ɛmɛ, te nɛy gua̱a̱th ɛmɛ kɛ community dan, lät diaal kɔn lät nɛy kɛ community. Ŋuɔ̱t nɛy kɛ mi cuŋ nɛy kɛ community dan. Mi cieŋ tɛk kɛ nɛy ti lat kɛ nyinkiɛn kɔn ruac gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n. Mi luni ɣöö thilɛ mɛ kun nɛy naŋ thi̱n kä kɛn ti diaal ɛ tɔ̱ bä yɛ jiök ɣöö mi tɛk kɛ mi wä tuɔɔk gua̱thni diaal kɔn te nɛy kɔn tekɛ thi̱n. Ba kɔ yi̱ŋ ba raar ce̱tkɛ ta̱a̱ la tekɛ nɛy ni wän yɛn Nuer community ŋuɔ̱t kɛ mi cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl gua̱thni diaal kɔn cia rɔ sacrifice thi̱n yɛn gaat Nuääri. Ɛn ɣöö bia do̱r Nuäärä bia jɛ luäk kä mi nanɛ canɛ pɛn thi̱n ŋuɔ̱t kɛ mi cuɔ̱ŋ nɔ kɛɛl ɛ kɔn ca dääk ɛ nɛy ti kɔn kua kɔn lɛ bä rɛɛ däär ɛ kɛn. Kɛ kɛn nɛ kɔn. kɔn ca jɛ kä kɔn ɛ wur jiäŋ ɛ ciɛ juɔr kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba community dan ba rɛɛt därä kɛn. Ɛ kɔc lɔc ɛmɛ wëë kä community dan kɛɛliw amäni nɛy diaal tin kɔn tin jiäk lo̱ckiɛn tin la̱tkɛ ti jiäk. Ɛn ɣöö ben jiök ɣöö gäc ji̱th ku ca ji̱ bi näk ɛ kueth mi latkɛ ɛ ram mi la ruac kɛ ruacdɛ. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö kɛ nɛy ti kɔn ca kɔn rɛydan kɛn pa̱nykiɛn cikɛ jur kɛ gaat kɔn kɔn ɛ ti naath. Mun ni ɣöö mi tëëkɛ mi wi̱i̱ liɛŋ kä gat ram raan kä lätdɛ jɛ ji̱ kä dɔ̱ŋ lätdɛ ni la̱t mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cu give up kä mi lätdi gua̱nan ti thi̱n ŋuɔ̱n kɛ mi cuŋni kɛɛl kɛ do̱ru. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ luäŋ ni do̱r mi na̱kɛ baaŋ kä ji̱n lätdi ni cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kui̱ do̱ru. A ruac ɛmɛ a wëë kä nɛy diaal ci advice mi ka̱mɛ kɔn bä gän ɛ riet kɔn pi̱th kä yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal puɔth kä yɛ kuɛ gaŋ. Bä ruac ku ga̱r raar kä banɛ jiɛk kɛ thaak ni kɔn ti go̱o̱r te wëë kɛ ben tɔ̱.